Kardom kar bienglong pinya video kelalo nona pecet thang nai kar bienglong abong pen cepajana bang pi mate address alang li men ke hewali teron pi alang li karbi film mate alamajan long cepajan doi golo lapen alang li cepajan alamajan mate video ong dung tum alang li video kelang pen aning cing samang dopik lasi pinige alang li film ke shooting an amen hai pinige labang so video potak pen lang iksina totang ta video le start iglona Hewali turun pi non an alang li film cepajan alamajan a video men hai ke lahai iken lo mantu si wangji kanghon athir jinong athare lamsam sintu hongjat donbarim ingang do ekai awe kanghon amekri kirla goruwangthu lahela majan mate film helo non an hewali teron pi ke cepajan a film iglo na tum hewali teron pi non an kolobang so alamajan nongsi kelang me na lo ke cepajan mate kolobang so alamajan nongsi nang tum nangning kang samjun na lo ke shooting na tum comment box song token pajeni ikha na tum arni wang actor actress mate karibiang long bong pen long nam chet thang nai ha video lang i beres de na tum handshake channel official fan subscribe non lapen like tap ping non lapen comment bang ten egri pinya video kelan si kang ton lo goruwangthu